Borjan Youth Forum pen jepatir pi ponsi sang tilang so mate Balijan along Borjan Youth Forum Balijan branch keseng pon Kardom pinel ke news long mane than man jin nili thengtam to bi non ber tang pan pen arju panika Borjan Youth Forum BYF sang tilang so aro mesen pen keseng pon Borjan havar angkang lokacharli amo pen chenglok sonsuri amo kang thurponji pu akemang pen keseng pon BYF pini 14 November 2021 arni sang tilang so community hall a he malong Borjan Youth Forum sang tilang so aro keseng ame la pen BYF tiri pi klembang phu ame mesen pen pachun ponlo Ada porphai krei si pen BYF adun me phu joyram timung ahin pen me chari ponsi me ke pha alam the kongchun bang ang tong han se pen si jai pon lo labang so ame along BYF abidisar sar Krishna rongphar sar Baliraming ti atumalo hi aman pen chetong dun me along kecheng si asayang deng BYF sang tilang so aro kadokawe chekroi sar pen seng pon lo me along kachetong do anatum pen chekroi sarsi thare tenson taro aphan me phula pen thare romon sing naraphan chunbang pek ponsi kadokawe bang thom capso se atum aphan kaprek arpula pen klembang arpu pek ponlo me along penang analam chingwai chingsai ponsi kebang grni BYF ahin pen ke klem kedam ponji aphanta cheparai ponlo Laso ang bong pen jasemet sang tilang so havar karbi arong do an bangaso tum nang kepet pen chenglok arong apathu aklam anta ha ang tan pen kewang atum si kepathu nang bi pen kacherai ji kabor I hei hoya putha kache song dunji kacherai kom dunji aphan sayang deng kedeng ponik ji aphan cheparai pon la pen borjara havar jasemet lo kacharli amonwar ke ponji adhui ahoy alam ki ke klangwer along kiri tarlip dunji lapen BYF ke pangtang ji aphan aro ke seng angthun ke ponji aphan me along cheparai ponlo me along chekroi sarsi ke wangji a bhomkuru arni ke rong thelu rong plimplam aro ke seng ji aphan arni hot pon thulo pinia me along BYF tiripi hin pen tiripi me phu on teron Kongchun bang ang tong hanse Joyram timung Desoy teron Chesongkuru rongphar Apuru ningti Abirta timung Bijoy rongpi Indrajit teron Samson ningti Junson rongpi Edwinson hanse pen chenglok atum che tongdun Piniamei mesen me et kapachun long apod jasemet BYF abidisar Sar Krishna rongphar lapen BYF sang tilang soaro amephu Tenson taro atum aphan BYF tiri pi ahin pen suri akochoro pajirpon manja pen bidasing timung lotiki minus karbiang long le kapana hokalong non la labu labang so otlang no chomat phabom asongja tum amuni da tum bang kamun thi bang RDGP nang pola pen adang pathinang pubusni tum na pini labang so apherang ke mailo chuning ring tu athe Jongsi ing tonte la pen claim pabat bom putang de Borjan Youth Forum ahin pen kewang journey ke komarne karbi amunit po amen ge tum lang nong le de ye tum ke claim chok che putang den ne pik nang kokpo athino la Balijan ha waris da me karbi anglong ha warlang lata dan menon ge la dakta banga khai tum la pon sinang perlo dak pathu aklam punon kapre hin punon banga akhai tum sinaka chiraiji banga khai tum sinang ke berji ang tum tek long laki ase Borjan Youth Forum pini dak aro nang kiseng kemang dalalu dak jak kong chahal jak nang po ing tangkring ason dak denglong nang po lape ing tangkring kir thip ba son dak pen itum kache toydun MEC atumbang al jap pidun kluksi kaching thura mojna me bola ahoy arong aru bolong mange kaching thura mo thip bang donang po lalo potang te bang khai nang ke perji bang khai lituma along le phelang nang ke doji sidame asap kapire bang do po sini tum la duya hoya puthak ka ni tum prap jin dan rita lebji la pen ke chok che tum han ke song bang ke ni tum cheng polit kadom pajir klo karang ke dona tum fan sitame pini tum chopha teng bana tum na che tong doni ka po
pini ni tum ladak kajetong ni tum kenang so rabang ala hello ni tum pini labang so amai ka pa do bang ke Borjan Youth Forum ke chengsi bang fuamai mate executive meeting ni tum pini sangtilang so mate Balijan Hawar along nang pa doiglo la pentu labang so arni long bacha tonun si ni tum Borjan Youth Forum Balijan branch mate sangtilang so aro sida mini tum seng pondik long lo labang so ke seng lo bang thong kep so se karbi ari soi jang lo chali bomari soi jang na bhane tum pangrom pon se ise ing tang kring mesen la pen khe ga chingon thek awe mi apeng ni tum Balijan branch mate sangtilang so aro ni tum seng pondik long lo labang so long ni tum mei phu ke pek pon na ke thare tanson taro alang lihen lo labang so phi ni tum achun bang thare Romon Singna alang lihen alang le tum bahai ni ben paladak bang thong kep so se obe mi tum bhane tum pangrom pon se Borjan Youth Forum Balijan branch ni tum aro seng pondik long Pinya berta galang se kang ton panik lo do me thang mi korang tu